Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingerd itinagan Monique. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Adadwang anak ko iti kinabalasang idinamamok ni Brian. Nasingpet ken adda mabalinda iti biyag. Saan nakakaya ti inana, ngem awan na balinan na, idi inlaban ni Brian ti ayan ayat mi. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Monique. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Talagang aging gaita. Di nakpayla maawat ti inam Brian. Aganos ka pailang Monique. Agbaliw tumot lang ti panakilangan na ken ka. Awan papanan na. No di maawat na ka. Awanan mabalin na, tagasawatan. Brian. Basta pakita amlatay ti kinaimbag ni Mama. Matignay tumot lang ti puso na. Awan mat ni Brian iti idami. Sa dino tinapanan na. Ay, makain-inong makpaykat din. Masadutak kumabumangon. Ngam kapilitan mat. Da Brian kanti inana ti agsarsarita dita salas. Sana nga agpakita ka dakwada. Danggak no niya ti pagsarsaritaan da. Ngem saan nyo kumamot na ipadlaw unay? Asaan nyo akayat ni Monique, Mama? Apay, anya manen ayatim pulpulong kinalaing nga asawam. Dahita ka ti kunakan ka. Tamin nga ibagbagada, iso ti patpatyam. Diyak mo no anya launay ti impakpakandang nga agiinakan ka. Tapas talaunay ti panangisakit mo kadakwada. Kunti mo siya nga inam, sukiram gapulaang iti dayta babae. Unay lakit Mama, din ti ina ni Brian. Ipagpagapumlat ta kumakanyak. Saan mo napakitaan iti saan anasaya ti asawa? Tasyak pa'y itatinakas. Saan mo't nga iti Pumanaw kasama, akong Mama? dito eh. Agsubli akong iti kwarto may nga agasawa. Muni, umay dagiti gagayom ko inton madamdama. Mangisagana ka iti pangaldawan may nga gagayam. Sige, Mama. Diyak kayat ti may babayin ka dagiti gagayom ko. Iso aka imasam ti lutwam. Diyak kayat ti sinsinan aluto, naawatam. Wen, Mama. Di na kano kayat ti sinsinan aluto. Di nga rod ko manangayab iti chef. Taiso ti agluto. Ay, nagrigatan aya. No di nakakayat ti nakay kamanga. Ay, naisagana kong tilamisaan. Inakayabanan ti mata pobre a katugangak. Kandag iti gagayam na. Saan mo't aputot ni Brian dagijay? Nalaingkit di aday ta babae. Na nagbirok iti pagsanggiran na iti bagina. Kastabotan dagiti anak na. Amok akwarta lang ti kayat na iti anak ko. Ay, katuan. Awan maarami damon ta nagkasardan ka ni Brian. Day tangarot kat. Kanya lakit din ni Mama. Kayat na asawan. Nga amin anay pundar ni Brian asanikwa. Kat mairanod dagiti anak day tababay. Natural akas ta. Anya matanti katugangak. Kasaritak ni Brian, apaman asumangay. Jakon maanusan ti agnaed, dito'y abalay. Talaga apang panunutan ti inam anak asawa aklaang kan kagapo iti kwarta. Talaga apulos adina ka maawat nga agiin. Bayam, kasaritak to ni Mama. Uray mamin anong pay akasarita. Uray inaldaw pay akasaritam ti inam. Sana na mabaliwan. Pumanaw kami langan kadagiti anak ko. Tapno agtal ng ti inam. Saan itian niya kumaga po pumanaw kayo. Da kayo iti anak ta, ti ayan tiragsak ko. Inton bigat matlaang. Umakar tayon iti pagnaadan. Mangsapulak iti maabangan abalay, apagnaadan tayo. Bayat asaan pa'y analpas ti ipatpatakder ta abalay. Pasensyakan, Brian. Ngamdya kon maanusan ti inam.
Maawatan ka, Monique. Ala, husto dayta. Anya timbagbagam iti anak ko, Munik. Talaga pinadakas nakmanan iti imatang na. Sana pud no dayta, mama. Awan ti makagapotap no padaksan kayo kan kuana. Katapay nga roda kas jay timbagbagana. Apay anapanunot na ti pumanaw. No kayat yo ti pumanaw. Da kayo laang nga agiina. Saan nyo nga iramraman ti anak ko? Nasaysaya at no ti anak yo mismo ti kasarita yo, mama. Saan asyak? Anya? Agyam anak Brian. Natalnamat laangan ti panunot ko. Pasensya ka lakuman, Monique. Diyak mo, ngay tuloy pa'y lagayam ni mama ti aramidan na ken ka. Ala, dito'y tayo pa'y langag na ed. Aging ka amalpas ken mapablesingan ti balay. Wen Brian, katagyaman akmanan. Awanas ka na pagyamanam. Aramidak lang ti rumbang. Sige nga, Rodan. Intan iti kwarto. Sigurado nga agur-urayan dagiti ubing. Asino man ti kaabay ni Papa maturog ita, ha? Siyak, Papa. Siyak matayuhan. Kanayon la si katikabay ni Papa. Basta, agabay kami kan ni Papa. Apay asan nyo akayat ni mama akaabay? Ala, tapnawan ti logi. Agyanak iti tenga. Si Kayohan iti kanawan. Si Kamatreya iti kanigid. Alang Rodan, agsimpa kayon, tamaturog tayon. Wen, Mama. Nagsarita kami kini mama itay. Kinasaritak, may papan iti trato na kan ka. Kat? Dayjay, nagkari abaliwan ng tipan nakilangan na kan ka. Maaramid na nga ta, Brian. Pangkitaan, ano kabalan ng aramidan? Sa bagay, ikararag ko laangan. As apay kumata maawat na kaminto nga agiina. Akas kamang ti pamilya. Agyaman ak Brian, manumatan alawas manipod kinasaritam ti inam. Kat awanan ti mangag ko asa una kanyak. Nasaya at ano kasta, barang no daytoyen ti pangrugyan ti isa saya at ti amin. Sapay ko mga rod takasta ti mapasamak. Jakmat kayat nga ginggat ingana akas to'y latan. Wen nalaglagan matlang ti biyag, no maurnos ti susik iti nagbabaetan. Wen Brian, kat jak ba uma amang idaw-dawat. Asapay ko ma, tadumtang ti aldaw amaaklon na kunti inam. Naimbaglaangan, tanalpasan ti balay, kastamatan ti panakabless na. Diyos ko, agyaman ak iti amin a kinaimbag mo kada kami. Agyaman ak, taimpa ay anak iti naanos, managayat, kan man nakaawat nga asawa. Ni Brian mati umawawag. Hello, Brian? Hello, Monique. Maladaw nga gawid. Papanak pa ije balay. Inakitaan ni mama. O sige. Mangan kayong tulatan ka dagitubing Uray sanda kon nga urayan. Wan. O sige nga, Rod. O sige, ketne, agman maniho ak. Sige. Agan-anad ka, Brian. Itay pa'y nag-text ni Brian apaawidan. Nga maging gaita. Awan pa'y lang. Tineksak itay. Nga maawan apulos reply na. Saan ba tasigo na kas jay ti asawak? Sino dahi ito nga awag? New number, mat. Hello? Sino dahi ito eh? Anya tinapasama kiti asawak? Anya, saan? Sana pud na dayta? Sana mabali na matay ti asawak? Pangaasim, agreeing ka kuma, kat ibaga matagtagainap lang amin dagito ya pasamak. Diyak ka bala na mapukaw ka.
Iso pa nga asim ta bumahon ka ditan. Manang, gusto dahi ta na panagsangsangit mo. Ingka kumapay aginan ha. Manon nga aldaw ang awan turog mo. Kasla jakon kamalan. Kaya't kumatanti sumurot ka ni Brian. Saan kumaakas na ti ibagbagam manang? Saan laki di akayat ni Manong? Tikas ta nga ibagbagam. Laglagi pam. At dapay dagiti duwa nga anak yo. Mangnamnamadakan ka. Isang agbalin ka kumaan na tibkar. Manang. Nag-aawi din dagiti may nakipangunpon manang. Agawid tayo matan. Diyak kaya't napanawan ti tanam ni Brian. Panawan daklatan. Kaya't ko ti agmay-maysa. Alang aron manang. Umuna kaming. Brian. Apaya nagsapa pinanawan nak. Kunak mano ko na mga ayatan nak. Apay nga itakit pinanawan nakmatan. Kasanuak mayitan. Kasano pa'y dagiti nagadwa plano binukil ta. Pasol mo no apay anatay ni Brian. Si katidimtang adak kalamalas iti panagbiag na. Buisit ka, babae. Mama, pangasiyo ko mamat. Dinakawagan iti mama. Tapno ibagakan ka. Tinaptapalak lang tiriknak kabayatan ti panakaimasayag ti bangkay ti anak ko. Ngam itata na itabunan. Awanan ti rason tapno lapdakpay ti bagik. Amang isawang kadagiti kayat ko nga ibaga. At akimaro ti kurakan ka, babae. Gaputan no saan kumaagapukan ka. Si bibiyag kumapay ti anak ko ita. Basol yung agina. No apay anatay ti anak ko. Mama, pudno ka diti imbagan ni Lola. Ada tayo ti aking basol no apay anatay ni Papa. Saan apod no dayta, anak ko? Nama, iso ti bagbaga ni Lola. Siyak ti patya niyo, anak ko. Saan tayo abasol tinapasamak kan ni Papayo? Apay nga ro dakas ti imbaga ni Lola. Basta siyak ti patya niyo, anak ko. Lipatan niyon tinaybaga ni Lola yo kada kayo. Kas kada tayo. Saan namat amaawat ti panakapukaw ni Papayo? Iso anay baga na ti kasjay. Apay ana irwar kan agkaywara dito irwar dagiti kagawaan mi. Anya tinapasamak dito eh. Mama, apay nga dito irwar to ay ayam ko. Oray jeti de ko nga regalo kanyak ni Papa. Apay ang nakawara dito irwar ti balay tayo. Diyak amo anak ko. Ala, umay kayo. Itulod kayo pailaang iti ayan ni Anteo at Tessa. Agyan kayo pailaang ijay. Taambuak no anya tinapasamak dito eh. Masiguradok ati ina ni Brian ti akin gapuan dito eh. Talaga sinukatan na dagiti padlak. Mama! Luktan niyo kumada ito eh. Mama! Nakasubli kayo matgayaman. Anyapay lang teraramitam. Alam dagiti kagawa nyo kat pumanaw kayon ditoy. Awan karbengan nyo ditoy. Tabalay ti anak ko ditoy. Mama! Kat gapo taawanan ti anak ko. Pumanaw kayon kadagiti anak mo. Saan anaing kalintagan daytoy nga aramidan yo, Mama? Balay mi nga agasawa daytoy. Uray anya ti bagbagayo. Adda karbeng akiti daytoy abalay. Nagpuskol matan ti ropam? No saan agapukan ka? No saan kayo kumadimtang iti biyag na?
si bibiyag kumapay ti anak ko nga ginggayta. Isu pumanaw kayon. Jak kayat amakit kita ti panagrup-rupayo ditoy. Tad adalaang amakapong tutak. Saan ka pumanaw, Mama? Nasaan ka pumanaw? Awanan bibiyang ko. Maturog kayo iti kalsada, taiso ti maibagay kada kayo. Anya? Ha? No kayat mo nga iroper ti karbang iti da ito abalay. Sige! Agdarong ka! Mama, apay nga indruar amin ni Lola dagiti gamgamit tayo. Umakar tayon iti pagnaadan, anak. Tawanan ni Papayo a Brian. Maturog tayo pailaang dito ayan Dantiyo at Tessa ita. Inton bigat, agawid tayo ni dya lugar tayo. No si bibiyag kumapay ngamin ni Papa. Hala, maturog kan anak. Taintay pasyaran ni Papayo inton bigat. Intay agpakadakan ko na. Sakbay nga agawid tayo ijay probinsya. Adda kami manan dito'y sa kaanan ti tanam mo, Brian. Kadwak dagiti anak ta. Tapno umay ka magpakada. Agawid kami ni anda Lola, ijay probinsya, Papa. Gaputa pinapanaw na kami ni Lola. No kumangamin tada ka dito Papa. Ala, huston day ta anak mo. Umuna kayo ni Jayan Tilugan. Sumaruno akto kada kayo. Wan, Mama. Wan, Mama. Brian, agyamanak iti amin a kinasayat mo kada kami. Nang runa kadagiti anak ko. Agyamanak, taimpatag mo ida. Kaspudpud no nagtaod kan ka. Apag bitlaang akan ito ti impay ti Diyos a panagkadwatan. Agyamanak latan, taimparik nam ti pudpud no nga ayat. Kat agawid kamin kadagiti ubing ijay probinsya. Ngam kanayo naktulat ta sumarungkar dito'y tanam mo. Ay ayatan kaon ay Brian. Kat di kanto pulos malipatan. Saan ako na nagiskandalo, ket binaybay akon ti balay, ket nagawid kami dito'y probinsya, Mr. Lonely. Saan kami matlataan nagliway amang sarungkar iti tanam, day di asawak. Saan akmatan anaki asawa pay, gapo taing karik ni Brian, nga iso, ti maudi, nga ayat ko. Ita, dandanin nagturpos iti kolehyo, dagiti anak ko. Alakastan, katagyaman nakiting kay pananghidrama, dito'y pakasaritaak. To'y pagayam mo, Monique. Pagayam Monique, agyaman akmat iti dayto'y apakasaritaam. Talaga analiday, ti maawanan iti ayatan iti biyag. Ay ngaman niya nga rod, saan tayo mat akukwa ti biyag tayo? Ipulang tayo, iti naituding akan ito. Ket nasaya at met, tadandanin aggraduar iti kolehyo dagiti anak mo. Ket sapay lakuma, tagbaligi da amang tunoy, kadagiti arapaap da iti biyag. Bueno papagayam, ditan ti nagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailinged iti nagan Amunik. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Rizalyn Roman. Kanitimet direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.